Yo, balik lagi di channel YouTube gue. Kali ini gue udah di kampus, tepatnya ada di klinik akademik kesehatan gigi. Gue sebenarnya ke kampus ngambil ijazah, tapi selain ngambil ijazah, gue ada ide ngeprank anak-anak dan ngeprank adik asuh gue yang lagi ulang tahun. Pokoknya ikutin aja. Ngepranknya itu mimisan sama muntah darah, batuk-batuk. Ikutin terus ya. Kita mulai pranknya guys. Ini ya air ya? Apaan nih? Jatuh. Air yang sesaduk. Kena air apa? Kena ini? Iya, kena apa namanya? Ada yang mau ambil tabel gua aja. Baja abang. Ngapain kesini, Pak?
dan dilancarkan. Buat adik gue juga yang dua ini, semoga dilancarin kuliahnya, jangan bandel-bandel. Pokoknya jadi panutan buat adik asuh kita. Nah, tadi prank gue nggak tahu berhasil apa enggak. Tadi gue mau ngeprank anak-anak tapi gagal guys, karena nggak ada yang peduli sama gue. Strategi dulu. Salah strategi. Bukan. Ini juga buat Alif sama Okta. Pokoknya tadi kan make listnya buat Okta kayak gitu, dan make list buat Alif semoga lancar pas itu juga. Jadi panutan kakak yang baik buat adik-adiknya. Ini pertama di bawah ini Cindy. Terus juga jangan makan mulu. Kayak siapa? Jangan ngeselin, tetap jadi ada yang Menyenangkan. ya. Terus buat Alif, semoga Alif cepet-cepet kurus, cepet-cepet dapet pacar, biar nggak sama kawin dahulu. Terus semoga kuliahnya lancar sampai kelas 3 sampai lulus. Sehat selalu. Ya 3 apa? Sukses. Obat Alif, semoga makin rajin lagi belajarnya. Terus dilancarin buat nanti prakteknya. Udah tinggal 2, udah banyak praktek. Terus tetap jadi yang PPT kelarin. Iya, yang menyenangkan. Terus juga buat Kak Tiara yang kemarin kita sempat nyaranin sehat, doa buat Kak Tiara juga. Semoga gajinya gede. Sering-sering traktir kita, jangan pernah sombong kayak yang terkali. Lanjut sama doi. Semoga buat Kak Tiara, Cepet tiket. kerjanya lancar, nggak ada halangan. Terus cepet-cepet nikah, undang-undang. Sukses terus ya. Buat itu kan. Semoga Kak Tiara sukses terus. Kangen sama Kak Adit. Tetap jadi gendut gitu. Biar aku ada temennya. Kan generasinya gitu ya. Generasinya gede, cium. Ya buat Ya, sama aja sih doanya sama kayak yang lain. Semoga kerjanya makin lancar, dipermudah. Terus amin. Pokoknya yang langsung nikah duluan nih. Kak Tiara, Okta. Kalau nggak? kalau ini kalau dulu. Gue mau menunjang kalian dulu guys. Udah itu aja. Sekian dari kita keluarga besar The Big apa namanya? Super Big. Baru The Super Big. Sekian. Dadah. Ya, itu dia video prank gue ke anak-anak dan video prank gue ke adik asuh gue yang lagi berulang tahun. Itu gue ulang tahunnya gue jadiin satu, adik asuh gue pertama, adik asuh kedua gue, dan kakak asuh gue. Karena kemarin kita nggak sempet ngerayain ulang tahun dari kakak asuh sampai yang ini, makanya kita gabungin. Dan tapi nggak sempet ada Kak Tiara karena kan Kak Tiara kerja, jadinya berhubung gue ke kampus gue ngerayainnya di situ. Nggak tahu itu pranknya berhasil atau enggak. Pokoknya nanti bakal ada prank selanjutnya yang bakal mengejutkan kalian semua. Dan jangan lupa untuk subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa juga untuk like, comment, dan share. Oke. Oh iya, gue bakal bikin prank yang lebih heboh. Pokoknya support terus channel gue.